house in New Orleans. They call the rising sun. It's been the ruin of many a poor boy, and God, I know I'm one. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. My father was a gambling man way down in New Orleans. Now the only thing a gambler needs is a suitcase and a trunk. Cały cię słychać. No jak powiedzieliście, drugi Dakar skończyłem, także ja też się z tego bardzo cieszę. Bartek, kiedy my się ostatnio widzieliśmy? W grudniu? Nie no, chyba jeszcze szybciej. Nie, chyba w Tak Trzeba Żyć w Warszawie to Listopad, coś no. takiego. No, co się zmieniło od tamtej pory? Jak Dakar 2025 na ciebie wpłynął? Jak go odbierasz? Tylko tak jakby troszeczkę na siłę, natomiast w drugim wyłączamy te hamulce i lecimy troszeczkę szybciej, koncentracja jest troszeczkę wyłączona. Tell your children not to do what I have done. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. I've got one foot on the platform Ile koni? and the other foot on the train. I'm going right back on down to New Orleans to wear that ball and chain.